Salut à tous, aujourd'hui je vais vous montrer comment réaliser du sirop de plantain, un petit sirop contre la toux qui est très efficace. Ça fait 5 ans maintenant, ouais, un peu plus de 5 ans que je me soigne avec ça. Donc les petites douleurs de gorge, maux de gorge, les petites toux passagères. Je vais vous montrer comment on fait ça. Allez, c'est parti. Alors, on va déjà tout d'abord s'intéresser à celui-ci. C'est le gros plantain, le grand plantain. Donc il est très reconnaissable à ses feuilles qui sont très larges, très coriaces, les nervures qui se trouvent sur la feuille, la fleur qui est très typique du plantain. Donc on peut, il n'y a pas d'équivalent en plante toxique. Donc il y a le plantain des montagnes, mais je crois même qu'il est aussi comestible. Donc on peut manger la feuille, on peut consommer la racine et la fleur également. Alors le plantain lancéolé, le voici. Donc il est très caractéristique. Donc on l'a vu tout à l'heure, le grand plantain a la feuille très large, très coriace, et celle-ci a une forme de lance, donc d'où son nom lancéolé, et la fleur du grand plantain. Donc le grand plantain, elle est assez longue, et celle du plantain lancéolé va faire plus une boule. C'est-à-dire qu'en fait, limite la fleur est inversement proportionnelle à la taille de la feuille. Ici on a une fleur qui est courte et un peu grosse pour le plantain lancéolé. Et on va avoir une fleur qui va être un peu plus longue et plus fine pour le grand plantain. Donc voilà, typiquement un plant de plantain lancéolé avec le rumex qui est à côté, le grand rumex. C'est vraiment cette plante là qui nous intéresse. Donc essayez de prendre au maximum les jeunes pousses. Ensuite on va trier. Donc je prends la tige avec. Voilà. Ensuite il nous faudra du thym. Un bon bouquet de thym. Pour cette recette, il va nous falloir donc 500 g de plantain, un citron, une pomme, 20 g de thym, 1 litre d'eau et du miel en quantité suffisante. Donc si vous pouvez privilégier les ingrédients bio, c'est le mieux. Des petites bouteilles dans ce style là, avec des bouchons à joint, des petites bouteilles en verre, pour faire la mise en bouteille de votre sirop que vous garderez au frais en fin de réalisation. Alors dans ma casserole, c'est une cocotte minute, je dépose donc mes citrons, mon citron, ma pomme et mon thym que j'ai déjà préalablement lavé. J'ajoute 1 litre d'eau. Je place ensuite mes 500 g de plantain que j'ai évidemment lavé et trié pour ne garder que les belles feuilles. Le couvercle. Donc là on est parti pour 30 minutes du moment où le sifflet va se mettre à tourner. Alors mes 30 minutes sont passées. Mon plantain a cuit, donc ça me fait un jus qui est assez noir, l'odeur n'est pas spécialement très agréable, donc on va filtrer.
je presse bien. Une bonne odeur de citron qui se dégage. Voilà, donc on a notre jus de plantain. Donc je vais peser mon liquide. 739 grammes, donc on va prendre 750 grammes, on va arrondir. Donc je refiltre mes 750 grammes de jus. Et on va ajouter la même quantité de miel. Donc là j'ai la chance d'avoir du miel fait maison. Voilà, donc vous pourrez mettre ce sirop au frigo et le garder tout l'hiver. Du sirop pour la toux, enfin, contre la toux même. Allez, ben ma foi, j'espère que ça vous aura plu et n'hésitez pas à commenter si vous avez essayé, me dire ce que vous en pensez, si ça a marché chez vous. Allez, à une prochaine, salut!